The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 zing ni 19 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac chungtel Dr. Hmuh Thang cu Chin ramkulh hmun cheukhat ah a tlawng i sac dirkamh dingin a forhfial hna. Mizoram ah Myanmar mi pakhat cu ritsi tlang tam ngai he nawlngeitu nih an tlaih. Myanmar ramchung ramṭhen le ramkulh cheukhat ah khualtlawng lo dingin United Kingdom UK nih rammi sinah theihternak an tuah. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sac nih nawlngeihnak an lak hlan ah Chinmi nih upat hmaizah ngaimi Dr. Hmuh Thang cu sac Council chungtel a si hnu 2023 September zarhhnihnak ah Chin ramkulh ah a tlawng tiah theih a si. September ni 12 zing suimilam 11 ah Palewa khuapi Kimu Hall ah sac Council chungtel Dr. Hmuh Thang, Chin ramkulh sac Chief Minister Dr. Vung Suan Thang, Colonel Ting Chun Aung, zungkip lutlai hna le khuanu khuapa hna cu tonnak an ngei tiah theih a si. September ni 14 ah Kale peng zungkip fonh ah zung ah le September ni 15 zongah Hakha ah tonnak an ngei hna. September ni 16 zinglei ah Falam khua ah Dr. Hmuh Thang, zungkip zung rianṭuan hna le khuanu khuapa hna zong tonnak an ngei i zanlei ah Tidim ah a lan tiah theih a si. Dr. Hmuh Thang khual a tlawnnak kong he pehtlai in sac nih an ṭuan hnga ding rian le ramkhel, chawleh chawhrawlnak le zatlang nun kong fianternak a tuah pinah mizapi nih a herhmi a hal hna i sac dirkamh dingin a forhfial hna tiah theih a si. Cu bantukin Kachin miphun sac chungtel Dreibu zong Kachin ramkulh peng tampi ah a tlawng i Karen miphun sac chungtel Pu Ya Aung Ting zong Karen ramkulh peng tampi ah a tlawng. Rakhine miphun sac chungtel Dr. Bah Swe, Sian miphun sac chungtel Swe Cing le Yan Chaw zong Sian ramkulh peng tampi ah khual an tlawng i sac ṭhatnak le sac ṭanpi dingin lemsawinak an va aupi tiah theih a si. Chin ramkulh Hakha khuathar le Chin UC sang aa tonnak UNICEF zung pawngah a ummi Reverend Khua Er Inn cu September ni 18 Samṭim ah a pur. Ruah a sur tuk caah luti aa khongmi a tam tuk i a purhnak a si tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Hakha ah hin September ni 17 in pehtlai nawn in ruah a sur i luti luannak um loin hmun cheukhat cu a pit dih tiah theih a si. Inn rawkral cu sangchung mi hna, meithat phu, palek le sac ralkap nih an zuanhnawh i an fimhlawm dih cang. Inn a purmi ah hin mi an um lonak a sau ngai cang. Inn a purmi thlang ah hin Reverend Khua Er te an um i an vok pakhat cu inn nih a purh hnawh ruangah a zeng. Atu Reverend Khua Er te umnak le inn purmi hi an pahnih in amah inn a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha ruah a sur ning hi fak tukpi cu a si lo nain Caan sau deuh a sur ahcun luti luannak ah hmunthur aa khong dih i luti luang kho loin a kham tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. September ni 17 Thantlang khua kahdohnak ah CNA in ralkap Salai Lal Lian Sang nih a nunnak a pek. Salai Lal Lian Sang hi CNA training chimtu pakhat a si tiah theih a si. Thantlang kahdohnak kong hi hlat cuahmah lio a si i kahdohnak thawng fiang thanh khawh rih a si lo. Sac ralkap nih Hakha lei in miakpi zong an hman len tiah theih a si. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh India in Myanmar ramri Zokhawthar khua ah Myanmar mi pakhat cu thluak tlamtlin lonak a chuahter khomi sitlang methamphetamine tlang tlang singkhat he Assam Rifle nih September ni 18 ah an tlaih. Tlaih a tongmi hi Chin ramkulh India in Myanmar ramri Khuamawi khuami Manghup kum 23 a si. Rithaisii a phorhnak kong cu Assam Rifle nih an theih tik caah chekhlatnak an tuah i an tlaih tiah Mizoram thawngzamh ca nih an ṭial. Tlaih a tongmi Manghup cu Zokhawthar palek sakhan ah an chiah i rithaisii an tlaihmi hi rupees sing 300 man hrawng a si. A luancia September ni 11 lio zongah Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah Chin ramkulh Khuamawi khuami Lalthangvunga cu Mizoram palek nih bingrang gram 410 in a ritmi he an rak tlaih cang. Atu lio hrawng hi Mizoram ramkulh India in Myanmar ramri in a lutmi bingrang le methamphetamine a karh ngai tiah theih a si. Karenni ramkulh Mese palek sakhan chungin a zami tlaih a tongmi sac ralkap chungkhar pakhat le palek chungkhar pahnih cu an inn lo ah kan kirter cang hna tiah Dimosu local PDF nih an thanh. June ni 16 ah DMO local PDF nih Mese sakhan an rak lak hlan. Mese khuachung i an cawlcangh lio ah Mese sakhan chungin a zammi sac ralkap chungkhar le palek chungkhar minung pakua cu DMO local PDF nih an rak tlaih hna tiah theih a si. Chungkhar minung pakua an tlaih hna hnu zarhkhat leng a rauh. June ni 23 ah Mese palek sakhan cu PDF nih an va lak i tlaih a tongmi hna vale cu an dihlak in an rak thi dih. Tlaih a tongmi hna nupi le zong nih Mese sakhan ah chiah ṭhan cu an duh lo caah a himnak hmun ah PDF nih an rak chiah hna tiah theih a si. Kan tlaih hna i kan sin an um chungah hrocernak bia zong kan ti bal hna lo. An herhhaimi vialte kan si khawh chungin kan bawmh hna lengah an ngandamnak zong PDF ralkap hna tlukin kan zohkhenh hna tiah DMO local PDF nih an langhter. September ni 18 ah anmah inn lo te ah tlun an duhnak kong an chimh caah an tlunkalnak caah chiat thong 50 kan pek hna i a himnak hmun ah kan va thlah hna tiah DMO local PDF nih an thanh. Sagaing ramṭhen Kawlin khuapi um KTV ah zu a dingmi sac ralkap cu September ni 17 zanlei suimilam 2 hrawng ah kan kah hna i officer telin ralkap pasarih an thih pinah hliamtuarmi zong an um tiah Kawlin Info in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. KTV ah zu a dingmi hna hi sac ralkap lawngte an si. Kan va kah hna lio ah hin a hmun ah pahnih cu an thi colh. A dang panga cu sii-inn ah an thi i a thimi dihlak hi pasarih an si. Officer pakhat zong aa tel tiah Kawlin Info in ṭuanvo ngeitu nih Khat Media a chim. Karen ramkulh Chiain Seihci peng Khalel Taquintine khua kahdohnak ah sac ralkap battalion commander le company commander telin ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah Nagani Column nih nizan September ni 18 ah an thanh. A luancia September ni 14 thokin KNU Brigade 6 hmunram Khalel Taquintine khua ah Rallam a sialmi sac ralkap pawl cu KNLA nih an rak kah hna i sac ralkap a thimi an tam caah Mi-35 helicopter in minute 25 tluk a kah hna hnuah Abit khua um miakpi ralkap nih 122 mm in kah an bawmh hna tiah theih a si. Khalil Takhungṭaing khua kahdohnak ah sac ralkap Deputy Colonel Battalion Commander pa cu Nagani Kalam nih sniper in an thah i BGF Company Commander telin sac ralkap pahra nak tlawm lo an thih pinah pasarih hliamhma an pu. Nagani Kalam in ralkap pakhat a nunnak a liam ve tiah KNU nih cun an langhter. Khaler Takhungṭaing khua komh chung kahdohnak ruangah tualchung mi thonghleing leng ralhrial in an zaam i ruakham muka an chambau ngai tiah tualchung mi hna nih an chim. Mandalay ramṭhen Mukoh peng Mandalay in Mukoh lam chung um Kweci khuapawng ah sac ralkap motor pathum cu kan kah i ralkap pakulnak tlawm lo an thi tiah Mukoh PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khat Media ah a chim. Nizan September ni 18 zing suimilam 6 hrawngah Mandalay in Mukoh lei ah a kalmi sac ralkap motor pathum cu PDF in an kah i motor pakhat cu RPG kuan nih a khen. A dang motor pahnih zong bom nih a puah hna lengah sac ralkap pariat a hmun ah an thi. Cu hnuah kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralkap pakulnak tlawm lo an thi tiah theih a si. Kuaci khuapawng ah kahdohnak a chuak nain saupi kan i kap lo. Sac ralkap motor pahnih ti cu tu cu Mukoh lei ah an lan. RPG nih a khenmi motor hi kahdohnak hmun ah a cangmi a si tiah Mukoh PDF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Kahdohnak ah PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Russia he ram innpa a simi Belarus cu sac ralkap nih a luancia September ni 15 embassy zung hunnak an tuah kong cu ram hnih in thanhnak an tuah. Belarus cu UN ah sac nawlngeihnak lak dirkamh in kut a rak thlirtu a si. Cu ruangah sac ramleng minister Tan Sui nih Belarus ram i sac embassy zung hun lioah vawleipi hmai i na kan dirkamh caah kan i lawm tiin lawmhnak bia a chimh tiah RFA nih a langhter. Sac he i bawm in chawleh chawhrawlnak, fimcawnnak le fimthiamnak technology zong ṭhanchoter dingin an i timhtuahnak kong cu Belarus nih an thanh i ramkhel tuaktantu hna nih cun US, Britain le nitlaklei ram nih phihkhamnak an tuahmi SSC cu Russia le a kuttang ram hna he komh khawh aa zuam. Belarus zong nih SSC sinah hriamnam a zorh tiah an soisel. Ramchung buainak a chuahnak hmun Myanmar ramchung ramṭhen le ramkulh cheukhat ah khualtlawng lo dingin United Kingdom UK cozah nih British mi cu ralrin a pek hna. Foreign Commonwealth and Development Office nih September ni 18 ah hi kong hi thanhnak a tuah. Cu a thanhmi chungah Chin, Kachin, Kaya, Karen, Mun, Yakhain chaklei Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Tanintharyi ramṭhen hna an i tel. Sian ramkulh, Mandalay ramṭhen le Yakhain ramkulh laifang hrawng tu hi cu kal lo awk a ṭhat lo ahcun kal khawh a si ko tiah UK cozah nih British mi hna cu ralrin a pek hna. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Myanmar ramchung humhimnak kong hi zei a lawh lai chim chung awk a ṭha lo i Yangon le Naypyidaw tel in sac umnak inn lo le anmah he aa pehtlaimi hna cu a him lo tiah an langhter. Ramchung hmunkip ah vanlawng in kahdohnak, hriamngan in kahnak le vawlei tang hmanhmi bom leng ah kahdohnak pehtlai in a chuak. Ramdangmi i ṭhumhnak hotel, rawldawr le supermarket hmun zongah kahdohnak a chuak khomi a si tiah UK cozah nih cun a thanh. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.